Keda denter di e kuadro di un défisit presupuestario di 3.7% ta e propósito di gobièrnu pa 2005. E gastunan di interes di e debe nashonal akumulá di mas ku 25 aña ta pisando hopi riba presupuesto públiko. Pa aliviá esaki gradualmente tin un protokòl nobo ku Hulanda. E protokòl aki, no opstante pa un CAFT temporal, ta enserá supervishon di e trayekto presupuestario durante próksimo aña. Minister di Finansa tin konosementu di esaki. Ministernan a splika Staten e siman aki e palabrashon pa suprayá e deseo di gobièrnu for di 2013 pa introdusí un asina yamá Fiscal Council. Ademas, e ta konsiderá e insistensia di Hulanda pa supervishon finansiero. Pasobra supervishon independiente di finansa públiko no ta algu straño. Nos a bin yega na un akuerdo awor aki den forma di protokòl ku Hulanda, kaminda ku Hulanda, bo bisa básikamente tambe asistí nos pa set up e Fiscal Council òf e begrotingskamer, e ta yama tambe arubiano, pero ku den e periodo promé ku sea pa nos yega asina leu denter di un par di aña, pasobra un organisashon ku mester strukturá hopi ekilibrá i hopi kouteloso. Hulanda lo yuda nos ku parti di CFT ku ta funshonando na Sint Maarten i na Kòrsou i BES, pa di forma ku partisipashon tambe di Aruba pa nos yega. En todo kaso, riba término korto ku supervishon temporal di forma ei ku despues na 2017-18 lo wòrdu remplasá pa un propio kuerpo supervisor, supervisor pa loke ta trata finansa públiko. Asina ku den sistema di presupuesto. Minister di Finansa ta kere ku Aruba mester a pasa den e ehersisio aki, ku e ta yama un reforma. E lo representá un kambio i mehorashon di funshon finansiero. Awor, kiko esei ke men? No ta e parti di supervishon so, pasobra awendia nos usa, ora bo traha un presupuesto i ora aprobá, esei no ta final di kuenta, antes tabata. I awendia, muy en partikular, si bo ke un maneho finansiero, bo sa na kualke momento di dia, kon ta pará, kon gastu ta bayendo, kon entrada ta bayendo, si bo tin e ruta ku bo a stipulá den e presupuesto, nos usa den meerjaren proyectie, den proyekshon multianual, nos a proyektá ku na 2017 nos a yega na un défisit minimal, pasa na 2018 adelante lo un surplus riba presupuesto di Aruba, loke nos ta yama un balanced budget. Un presupuesto di sero défisit i asta un surplus di 0.8% ta krea espasio futuro pa paga e debe nashonal di mas ku 2 dékada. Debe nashonal ku ta un resultado di akumulashon di último 28, 29 aña. Pasobra un total di défisit di tur aña desde 1986, te ku awor aki. I nos no mester lubidá ku tur aña ei, e défisit tin, nos a fia. Asina ku debe nashonal ku tin aki ta un akumulashon di tur fiansa di tur aña ei. I ku esei mi ke muy partikular mi ke suprayá ku bo no por punta dedo ku bisa ta ken su falta ku debe ta asina. E debe ku un akumulashon di 28 aña. Pero ei e momento sí ku mester bai kontrolá, mester bai manehá i mester redusí, pasobra gastu i interes ta tumando muchu espasio, ta karga muchu pisá riba nos presupuesto. Giovanni Müller, Notisia Anochi. Espasio finansiero ku lo krea na momento di kuminsá sania e debe nashonal lo krea tambe oportunidat pa un otro tipo di finansiamentu di supervishon di gobièrnu. E trayekto presupuestario riba término largu mester yega na redukshon di debe nashonal.